Jahama renungan harian di hita sian buku pajonok hamuma tu debata sadarion hari Senin 2 November 2020. Roma 12 ayat 2. Jala unang gabe sarobang hamu dohot portibion. Alai gabe ibaru mahamu. Dung muba pikiran muna. Asa tahu hamu manibangi lomo ni rohani debata. Ima nauli nahinalasonna dohot na sundenggan. Gabe ibaru mahamu dung muba pikiran muna. Manang bohape say dumenggan do nai baru sian na buruk. Nasa nai baru totudo tumogu jala umuli. Alai yang go akan naburu nungalapuhon getem rotak jala murama gopu. Ayat sadarion madok gabe ibaru mahamu dung muba pikiran muna. Padohan gabe ibaru martudu-tudu doi tu ibaru. Suja salinai. Padohan gabe ibaru martudu-tudu doi tu hamu baun sian naburuk tu nai baru. Totu jolmaido dison ikon muba gawe ibaru. Ima jolma nama ngulu di bagasan ngolu naburuk. Ngolu naburuk ima ngolu nasarobang dohot portibion. Ngolu namar guru jala tuduk tuhuaso ni portibion. Halak namian di bagasan huaso ni portibion dang dibotoi manibangi lomo ni rohani debata. Aisa guru tulomo ni rohani portibiodo ibana. Halak nasarobang dohot portibion, ima halak na paburnang-burnang diri mangasahon patiki. Di ulaun halak Yahudi do hati hai patiki. Alai dada hobbar tulomo ni rohani debata. Alai hobbar tulomo ni rohana sadiri do. Dada dipakai nasida patiki laho patubu holong ni roha tu debata dohot jolma. Alai lau manguhumi halak do. Uhut laho mamitori diri. Molo didok dison muba pikiran. Totu marhado muad doi nang tu mindset. Manang pola pikir. Manang cara pandang. Manang boy do honon muba pikiran marhahona adoi tuhamumuba ni pangatusion dohot parbinotoan. Pikiran ima bagian ni ngolu parbagasan. Molo muba ngolu parbagasan ni horhonon ni ima hamubaon nang di ruhut-ruhut parduru. Manang molo dung muba pikiran muba manang pakkatayon. Pangalaho nang sadok pabahenan maradupon debata dohot maradupon jolma. Hamumuba ni pikiran patauhon hita manada songo dia lomo ni rohani debata sipatu paota maradupon ibana dohot maradupon dongan jolma. Molo nungamuba pikirata songon nani igil ni ayaton totu ikod dohot hita di bagasan hamubaoni. Isarani hibur naung muba sian si pasing totu muba mainganan hanguluanna jala muba nang pangalahona. Tagan si pasing hiburi diaek do hanguluanna jala dunggabi hibur gabe di atas tano ma hanguluanna. Pola boy habang sian sada inganan tu inganan na asing. Alai molo bongot ibana muse mula tu aik inganan na hian hamatian na namai. Songoni manang hita nunga muba pikirata gabi porsea hita tu hatani debata. Mangasahon hatani debata taboto ma dia lomo ni rohana. Alani i sotung mula hita tubakko ni portibion. Alai manoktong mahita maka nguluhon ngolu nai baru hobar tu hata ni debata. Amin.
marede ma musehita sian nomor 477 tung namuba rohaku. Nomor 477 tung namuba rohaku dibantu Hakidung Yesus maringan dia. Sonang awon tung damai rohaki dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Sonang awon dung Yesus salau dung Yesus maringan dia. Kau lalilian dapat sambuki dung Yesus maringan dia. Rasai sakit di penuh dartai dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Sonang doa dung Yesus salau dung Yesus maringan dia. Harorona hutagam nang undahe dung Yesus maringan dia. Toha pisang ngapuse dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Sonang doa dung Yesus salau dung Yesus maringan dia. Sawadima renungan harian di hita sian buku pajonok kamu patu debata Tuhan Yesus ma toktong mangaramoti mangarajai mandongani dohot mamasu-masu hita di saluhut gulmit ninguluta horas.